Helo, enw i di Carwyn Graves ac o feddwl am y thema yma o oleuni, dwi wedi dewis adnodau o lyfr Luc, Luc penod 1, adnodau 78 a 79, a dyma maen nhw'n gweud. Oherwydd mae Duw yn dirion ac yn drigarog, ac mae ei oleuni ar fi'n gwario arno ni o'r nefoedd, bydd yn disgleirio ar y rhai sy'n byw yn y tywyllwch, gyda chysgod marwolaeth drostyn nhw, ac yn ein harwain ni ar hyd llwybr heddwch. A dwi'n meddwl bod yr adnodau hyn yn rhyfeddol oherwydd dau beth. Yn gyntaf, maen nhw'n sôn am bwy yw Duw, bod Duw yn berson, bod Duw yn dduw dirion a thrigarog, ac oherwydd hynny, i ni sy'n byw o ran just fel pobl bywydau sy'n aml yn llawn tywyllwch, yn aml dyn ni'n drysu pan fo hwn yn digwydd, mae yna dywyllwch yno ni, dyn ni'n gwneud pethau dyn ni ddim eisiau gwneud, mae yna dywyllwch mas yn y byd, dyn ni'n clywed yn y newyddion, a dyna fel mae bywyd, ac wrth gwrs fel mae'n gweud, mae cysgod marwolaeth drosto ni gyd, achos bod Duw mor garedig, mae e yn disgleirio goleuni ar hynny i gyd ac yn sgubo'r tywyllwch yna ymaith. Ond wedyn mae'r cwestiwn yn codi, wel sut a'r ateb a'r rheswm mae'r adnodau hyn yn y Beibl yw mae goleuni yma yw Iesu Grist. Ar fi'n dod i'r byd pan gafodd yr adnodau hyn ei dweud am y tro gyntaf. Ac yn Iesu Grist mae Duw yn cymryd y sefyllwch ymaith, mae'n cymryd y sefyllwch arno fe ei hunain, a mae'n rhoi goleuni i bobl. A dyn ni'n gallu dysgu am y goleuni yna, dyn ni'n gallu derbyn y neges yna. Wel, un ffordd pennaf mae hynny'n digwydd yw trwy y Beibl ei hun, trwy air Duw. Dwi'n gweithio i Wycliffe Bible Translators, ac wrth i'r Beibl gael ei gyfieithu i ieithoedd newydd a draws y byd, mae unigolion, mae cymunedau a mae phobloedd cyfan yn cael eu trawsnewid yn llwyr o dywyllwch i oleuni. Dyn ni'n gweld y ffrwyth o hynny, a mae gyd oherwydd cymeriad trigarog, cymeriad caredig Duw yn disgleirio goleuni, yn cael gwared o'r pethau tywyll yna. Dyna pwy yw Duw.